бәкенде. Туғандар, біле, негірдің баласында ой бері, өпші болчап көйіпсі, арандан баштайды. Бәкенде, саламдар шоу, салт емес бүгір қыздың, саламдар шоу, нақ емес бүгір қыздың, той болғанды әйінде сөйлеп жар салған, менен атым ақыл болады қырғыздарды бүгінгі кештің тамадасы, ақыл мұрза деген ұшу мен болам. Бәкенде, Кемістер жалпы туғандар, бүгін бізден үйде майран бүгін той, бүгін әмне күн деп сұрап жатсаңыздар, бүгін Нұрия қызы өстің қыз ұзатты тойына жалпы өз чоғылып тұрмыз. Қанымесе кемістер жалпы туғандар, көпчіліктің сұры өзі бойынша көптен күткен той өзді баштадық. Қанымесе үшін сақна тойына бүгінгі күндің әйіпкер себепкерлері, той елері Лаури Жекөз менен Әділет Жезесіне шақырылады. Қана келіңіз, Лаури Жекөз, Әділет Жезес. Жаңа шоуда елі Бізден мен жылдыр құда болып, құда түші отырған, бізден шолпын құда қойысыменен респект құда осылы да сахна төріне шақыр олады. Қана келді әріпісті. Емі кемістер туғандар кече бізді алда қарай ұланталы. Күй оланы пайғамбар сыйлаптыр деген қырғызда сонын сөз бар. Анықтан жалпы осы орындықтан тұрып, Бір күй олауызды, Руслан күй олауызды тоз олады. Қана кеместер күй олауызды чақыр олады. Қазақтан түрің атура қол чағын қоштап тұрады. Бәрекелді, кеместеріне туғандар, тойымыздың қызығы, тойымыздың шайнесі олған бүгінгі қыз. Бүгінгі қызымызды шақыр олалы, қызымызды қоштап келмекші, маданияттың мұрты қызматкері, Айпери Куми қызы жекемізден қоштап осында Нұрия қызымызды сахна төріне шақыр олалы. Бір бұл шақыр қоштап тұрамыз.
Сендер Спартулсон, жахтера Спартулсон, Сендер. Айдери Кубинкозе. Бракетин, Анагенсен, Экиджаш Мудайра Готелю, Анагенсен, Экиджаш Мудайра Готелю. Кенистер Турбандер, Орнукада, Нормалсон, Астарбул, Бизволсон, Кенчевизи Вашайус, Кенистер, Буджапа. Виола молодец, конец, сразу гулял, кинули до Хайнджу, Турбол, Алкмашта. Молодец, Шиндай Волсон, Шиндай Анджас Батер. Кенистер, Эми, Чопон Мудагай, Гермингский, Сулько Сал, Чопон Саспа. А, свадьба была там, да? А там мы наиграли сюйку сенсал поэла. А на генистер сюйку сенсалы, или министерды принимайте эту опасу. Сөйкөне салдық, 2 жашты көп тұқтадық. Эмі келіңіздер 2 жашты көп кейнавайлы, орындыққа ұзату елді, құдағы-құдағылар сақна төрінде болады. Қана келіңіздер 2 жаш, орындыққалары өртеніздер болып. Қана келіңіздер 2 жашты орындыққа ұзату елді, қана орындың көрсетіп болады 2 жашты. Кеместер, уйдем кеместер. Туландар кеместер, кече бізді баштайыз. Бізден алғыста тұрған мұна мин жылды құдаларымызға бір болча, болча. Мин жылды құдаларымыздан болсын. Ана нұрматты туландар, азыр үлгерді де мұндай сөз бапкен, құдаларыңыздар мин жылды болсын, мин жылды болсын деп. Азыр 21-ші қылым заман бап, мин жылды емес, бір жар мин жылды құдаларымызға. Анын даже документтері бар екен. Мен өле ота бұрынан тұтуғандар той басталғанда деп ұшып, документтерді тапшырып қойып тұрғаннан баста ойлы. Бір жарым мың жылды құдалаштырым. Ал мұндай болсын құдағым келмес. Сіз мұндай тұрыңыз, байкем келмес. Сіз мұндай тұрыңыз. Азыр мұндай қалы бұрынан тұтуғандар бір жарым мың жылды құдалаштырып қойылы тойдың басында. Ұшып білем бір жарым мың жыл құда болмаса. Ал мұндай болсын жаңа бардығызға, қырғызға малын болған қара жорға деген бейі бар бол. Ошында екі жақтарын қырсындашып, бейлеп келеді кеміздіса, ортауға келгенде біреуімізді көтеріп қоткеніз, құлдығым барды қоткенсіз, құлдығым құдайға да қоткенсіз. Ошында бір жарым мың жылдық құда болып қоткеніз. Қана бір жарым мың жылдық құдаларға поддержка бар ма? Кәттік мәне сұрап. Мұндай болсын бізді құдаға шықпай олып, келіңіз. Сіз мұндай тұрмыз, сіз мұндай тұрмыз. Азыр біз жаңағы жаш кезде бейлеген 5 жылға деген музыка бар ма? Ошаға бейлеп келеткеніз де, орта қожеткенде бектенгеріп, бейлеп тұрып, қабылыпты өтіп тұрып, қатысылу үшкен құлып келіңіз. Ошаға менен 1,5 мың жылдық құдағы болып қалып келіңіз. Қана маэстро, кеттік. Қана 1,5 мың жылдық құдағыларға поддержка бар ма? Громче! И уж это поцелуйчики. Ай, маракеты. Кемисты, бирджар минчуды кудаларға поддержка бар ма? Маракеты, кемисты, эми туугандар кечебизди алдыга карай улантабыз. Анан тоюбуз башталганда жалпы келген меймандар менен бир амандашып, саламдашып, анан кийин баштайлы. Анан байке менен болсун сөз. Руслан, Ахтолосу, Машулан, Ахтолосу.
Баракелди, байкемин ичине толкундан анда түшүнүп сонгодук. Ушу байкеме бир комплимент айтып койчу тойдун башы менен, э? Болгон иштин бакын билген, маңдайы жакын келген тааныштарынын үйүндө күндөтө ушу адилет жездем күрк тойдо бир кол чайып болчу жездебизге. Баракелди. Кана кийинки болуп, ичике мен болсун. Биздин жашылыстарды жашылыбызды бөлүшүп келгениңиздерге, биздин сыйыбызды көрүп конок болуп келдиңиздер. Баракелди. Кана кудайыбызга сөз болсун, э? Келиңиз. Урматтуу кудайбайлар, кудайбайлар. Улугум бар, улугум бар, улугум бар. Эми мен эмне айтам? Негизи союз арасында бузулуп тур. Себеп дегенде эгерде союз бузулбаса биз ким билет Нуриядайкызды таап билекти, таппайт билек. Ушу нике кайып болуп, мына ушуяктан акылдуу, жакшы, эми баары кишинин жээкесин бир карап десе деле болот. Биздин келинибиз бизге аябай жакты. Мен эки ушул балдарыбызга айтарым, жаныңа ден соолук болсун, ойлогондой максаттарына жетсин, кармашкан колдору ажырабасын, көп балалуу болсун, ушул келинибиз жакырап жайлап бизге чайын берип турсун, бир туугандарым үйгө келсе дагы ошондой эле жакырап жайлап чайын берип күлүп узатып турсун. Бул турмушта көңүл деген, көңүл болбосо бул жашоо кызыксыз. Эгерде келинибиз жабырап жайнап жараңды иштеп бекылса, бул өмүр бою эртең кеткис жакшылык болот деген ойдобуз. Эми ушул жерде кудай кудайлар баарыңыздарга кааларым ден соолук, мындай тойлор, мындай нике күндөр боло берсин, катышып туралы, жакшылык болсун. Баракелди, кудама бир катуураак кол чайып болчуба депчи. Анан кийинки болуп кудагыйыбыз сүйлөп койсо, анан ач кичээдин адамдар аябай кыйын болот дейт ушу. Кудагыйыма бир кол чайып коюңуздарчы. Анан кудагыйыма да бир комплимент айтып коеюн, э? Кудагыйым выглядит молодая, потому что главная сыкость золотая, это переходчая просто. Братья, Генрис. Урмату, куда куда вела? Месяц дырге. Хулду гурам дагы бир жолу. Биз ушу бүгүнкү күнү ушунча күттүк эле ушул жакшы күндө азыр толкунданып турам. Айта турган сөзүмдү да. Ушул эки балама каалоо менен алдында даңгыр жолу ачык болсун, өмүрлөрү узун болсун, эки жака тең караган жаштардан болсун, ыймандуу, акыл эстүү болсун. Кааларым жакшылык, баарыңыздарга жакшылык тилейм. Жана ушул эки балама акыбат аңыздарды берип коюңуздарды суранам бүгүнкү кечте. Баарыңыздарга дагы бир жолу кулдугум бурам. Байке менен кудай менен кудагыйыбызга келин аябай жарыктыр, э? Бир катуураак кол чайып коюңуздарчы ушуларга. Баракелди, үгүттөн аябай сүйлөгөндө бир сразу байкалып турат, аябай толкунданышып ушундай сонун келин алганына сүйүнүп турганы. Бир жарым миң жылдык кудайлардан болуңуздар. Анан келиңиздер, туугандар эзелтеден бата берген салт болот дейт, тойду берип бата алган сак болот демекчи. Алгачкы дастарконубузга ак бата алып той баштасак кыргызбыз экен. Андыктан ана атай экебиз кайшык турат. Кана ана атай экебиз. Ошо дарткан дасторконуңуз берекелүү болсун аялдарым. Айтылган сөздөрүң баары кабыл болсун. Эки жаш күйөө бала менен кызыбыз жакшынакай, ыймандуу семьядан болсун,
Кудагудагыларды биз жакты сыйлагандардан болсун. Астында жакшылыктар болуп турсун. Аллахтын каалоосу менен бардыгы болот деп мына ушул күн насип болуп тур. Жаңы кудагыбыз, эски кудагыбыз дегенде баарыбызга бирдей болсун, ичкенибиз сый болсун, урмат болсун, бир чай болсун. Кайда барсак да жакшы сөздөр менен бирибиздин жүрөгүбүздү эриткендерден бололу. Ушул айтылган сөздөрдүн баары бүгүн кабыл болсун. Себеп дегенде бүгүн жакшы күн болуп атат. Ушундай кыз уаттуулар боло берсин, мындан кийин да жакшылык боло берсин. Кааларын баарыңарга иман, хидаят, жакшылык дээ сооп болсун. Альхамдулиллахи роббил ааламин. Аамин. Аамин. Айтылган бабалар кабыл болсун. Ана келиңиздер, орун алалы. Биз болсо кечебизди алдыга карай улантабыз. Ана кечебизди куттуктап келген алдыңыздарда маданияттын мыкты кызматкери Айпери Куби кызы жекебизди сахна төрүнө чакыралы. Жалпыңыздарга бир жагымдуу чыгармаларды алкабыз. Нурия барган жеринде баарын ачылып, ыймандуу келиндердин катарын толуктай кой. 2 жашка Аллахым бекем ден соолук, эки дүйнөнүн бактылуулугу насип кылган болсун. Көп наристелүү болуңуздар. Нурия дагы бир жолу ар дайым ушундай жаркылдаган, күлүп жайнап жүргөн келин бол дегим келет. Келин эмес кыз болгу, барган жеринде баарын ачылып, кайнеңди кайнемес өз апаңдай көрсөң, сөз түрдө сени дагы кызындай болуп кабыл алат деген ниет менен кезинбей чыгарманы ушул жерде отурган жалпы апалардын урматына жаңыртып койсом, бар болсун апаларыбыз келиндердин атынан жаңырат. Биз сиздерди сыйлайбыз, кайын энелер аты чыгарма сиздер үчүн. Апаларыбыз бар болсун, аман болуңуздар, өмүрүңүздөр узун болсун. Мына бүгүн той шартында болуп атабыз, келиндерди алабыз. 2 жашка кыз болсун.
Ана келесі бұл білесі сізге осы.
Ана келесиздер, сөз кезегин кимден баштайбыз? Тайкебиздер, а? Келесиз. Саламатсыңарбы, кымбаттуу туугандар, кудагайлар, жүк туугандар, кошуналар, тайке жээндер, ушул бүгүнкү күнгө кечесинин күлөлүү иштери болгон менин Нурыям менен Руслан болуп атыптыр. Ошо мен каалоорум эмнеде ушу эки жаш бактылуу талайлуу болсун, жакшы семьядан болсун, нике айыптап коюп мына ушул туш келди күн биз абдан кубанычтуу болуп атабыз. Жаңы куда кудайлар менен таанышканыбыз үчүн куда кудайлар миң жылдык кудалардан болуп сый урматтуу болуп эки жаш бактылуу болсун. Биздин кызды болсо силерге узатып алабыз, биз кандай сыйласак силерди ошондой сыйлап алгыла. Алтындарым энеси болбой калды, энеси да алтын киши болчу, тайкелеп келчү. Мына татынакай кыздар да чоңойду, бутка турду. Андан кийинки Лаура энедей болуп берди. Мына Лаура өстүрүп атат өзүнүн энесин жоктотпой. Миң мерте ыраазы болуш керек Лаурага. Силер да кудагайлар жакшы кыз болуп атасыңар, жакшы эртенчи. Өздөрү мына тырышпай канча жылдан бери Москвада эмгектенип атат. Татынакай кыздар мына кийинкисинде дагы кудайым бурса субайтпа болот. Анда да жакшылыкка жолугалык алтындарым. Ушул жерде отуруп баарыбыз биргелешип эки жашка бакчынакай бир тилебиз деп атабыз деп берели. Алардан сурайлы, эки жаш бактылуу талайлуу болсун, балалуу болсун, колдор өзүлбөшсүн, сыйлаган болсун, сыйыктуу семьялардан болсун. Алтындарым аман болгула. Сынагарым ушул. Аракелди тайкелдин айтылган калдыктыктары кабыл болсун. Ана келесиздер кийинки сөз кезеге тайкелисиздер. Енді, Лаура, тойық болсын. Сауастары орғатты бүлгі жақырылған қонақтар, барларды жақшы көріп. Бүгінгі кеш барымызға бірдей болсын, жақшы отырып кетіңіздер. Лаура, Атлет, Гүйвала. Нурия өкөң бактылуу болгула, талайлуу болгула, өмүрлүү болгула. Эмне ой максаттарды ойлоп жүрсөңөр ошо ой максатка жетти. Атлет бизге жакшы күйөө болсун. Сен бияка жакшы келин бол. Бар болгула, аман болгула. Баракелди туура атлет байкемдерге бияка жакшы күйөө болсун. Тайкемди айткандай, тайкемдин айткан калып тилектери кабыл болсун. Ана келесиздер кийинки сөз кезеге. Кымбаттуу туугандар, куда кудайлар, ушул жерде санкулинар маанскер келгенде ушундой эле Лаура атлет тоюңар кут болсун. Ушундай тойлор көп болсун. Биздин Нурыябыз менен Руслан бактылуу болгула, эчтеке деген болбогула. Кудайдын кулагында дейт, өзүңөр каалаган тилегиңердин баарына жеткиле. Көп сөз айтып келем, чыдабай жатам. Кудагайлар өз кызыңарды багып алгыла. Адилет Лаура, бүгүнкү тоюңар кут болсун. Эненин ордуна эне болуп жакшынакай той өткөзүп атасыңар. Ошонун баары каалын Руслан менен Нурия бактылуу болсун, талайлуу болсун, өмүрлүү болсун. Сапыркай айткандай эч нерседен кем болбосун. Ушул жерде отурган баарыңарга рахмат, жакшы отургула. Куда кудагы Нурияны өзүңөрдүн кызыңардай көрүп тарбиялап алгыла, билбегенин үйрөтүп алгыла, жаш азыр бул. Москвада жүрдү, бул жерде жүрсө дагы анкун билет эле Москвадан орустардын арасында жүрдү. Калганын өзүңөр үйрөтүп алгыла, той жакшы өтсүн. Баракелди келесиздер, сөздү улантабыз. Кийинки болуп келесиздер жака. Бүгүнкү тойдун күнөөкөрү Нурия менен Руслан болуп атат. Ушул экөө таанышып, эки жакты кошуп атат. Ушул кудалар миң жылдык кудалардан бололук. Мынакей ата эненин ордуна Лаура менен Адилет ата эне болуп узатып атат. Эми бүгүндү эжебизди эле көрсө жакшы болот эле. Эми айттың ай арбагы менен сезип турсун эжебиз. Эмне дейли?
Бұғыстар негізіле тұн өздері жұғдағы. Бұйрыса жақшы қыздан алатасынарды. Мен ойынша анан емдағы кішіне кемшілік болып қалса, ем өзілер үйрет оласыңар. Сізге қызыле олсын. Шын ират бағла. Біздің қызды ұшында ұялча, жоғы ұшында қызы ұс бар. Қолынан бірақ барлы келеді. Барына бұшқар, оқаттың барына тең. Ұш алтыным, илат байшылып, қолыңа қондырып бер атас. Қызы ұс деген барған жеріне бағы айтысын, таштай қатып, судай сеніп, екі жаққа тең болған қызы бол алтыным. Шығып, сен жөнінде біз жақшы сөздері оқып тұралды. Бақтылы ол алтындар. Өзіңірмен, өзіңірмен өйгілік, біз только поддержкалып тұрасыңерде. Баракелді, айтылған қалын тілектен ауыл болсын. Кейінгі қалын тілек бұл жақта кешеуізді ұттықтап келген Күрем қатын десең, келіңіз. Еже кезден ағы, әбе деген кинода Күрем айым қайы ой ұқшыш кені, келіңіз. Рахмат, сауынастар бұғдалар құркеліңдер. Мен сіңдім, Үрия, Алтышқа, барған жермен бақытта, бақтылы ұлдардан бол. Бақтылы айым бол, бақтылы аял бол, бақтылы ене бол, бақтылы апа бол. Жаным, бақтылы ұққан аралай. Күйелам, біздің қызы дарынды. Өкіңіздер, бақтылы ұлыңыздар. Бәрекет, ұқшың менен жиынтықтай дұл жесі сүйлі қосып ба? Келіңіз, Ежекеме ең қымбат салам орып шашын тарымау ұлып көліктірді өземе бір қолшағы болып, сізге сөз бір өзі болмыз, келіңіз. Саламатсыздар, шүлдерді отырған біздің туғандар жән аптасы өттір, біздің төрімізге келіпсіздер, құш келіпсіздер де, Руслан, Нұрия, бақтылы ұлға жаным, қармашқан қолынар түгел қазір аласын, не дейін? Түгелдікті бірнеке де болуға, түгелдерім барлық жақшылықтар қалайын. Шу жерде жеккен болса, башқаша болмау, арбаға разы болсын. Құдағай, біздің қызылысқа, Кережбайды жауын болады, біздің қызылысқа қайден емес, апа болыңыз. Екі тараптан бірде ене орында болып деп үміттен өз, біздің қызылыс ел аласын, бақтылы болсын. Қармашқан болуға көріп қазір болады. Ассаламу алейкум, үлкерген құлықтар. Әрлет сізде, ауыр өзіке, тойымыздар құтты болсын. Мария Руслан, бақтылы болға, қармашқан болуға өзір бөй, жарқын алан, мектеріне бақтысын берсін. Көп-көп болған болуға. Құдайым ұрса, шол жерге кейінгі жылдары Мешікті ойға деп, егізден сегізді атынын сүйіндіргін, ежекендерді бір тұқандары сүйіндіргін. Жастанан болып, қырғыздың үлгілі үйлерінің болға айтарым. Айталам, жақшылығын еч аяғасын сілерден. Үдейсі, шо, азды болса, көп көріп, құдаларын азы болып, жақшы шамды отырып кетіп едіңіздер. Шындайды, Ежекем жоқ, әтенем жоқ деп, Нұрия басты деп қалғы. Біз тұрауыз бір тұғандарым, мен барым, мұна байтен. Ежекем тұрады, айзарына. Құдайым бұйрыса ұшылу жерде, ұрылына бір жыл ұрын ұлы Ежекем тұрмышқа шықтыры. Құдайым насып етіп, бұл жылдан Нұрия нұрш жерді ұзат атауыз. Құдайым өмін бірте өшігір. Құшындайлы артында өсетті қарындашын айзат тұрады. Құдайым бұйрыса. Мен де өзім жақындары үйлендім. Нерем, Виола, келем, атым үшіндес. Ата Руслан келді, атым шаласын дәрін бөлісі дайыңызға. Алыста жүргім, Амар байкем, өз үйіртіған байкем, Мақсар байкем жоқ болып қалды бөлінде. Құшында еле, Анеля, Назик, Ағарнаттарнанда құтықтап байтайын. Нұрия, бақтылы ола, денсол тола, дай талам. Жақшылы не чайабай, ардайын бақтылы болып, құдағы-құдағыға келінмес, қыздай болып, ұсық чайын беріп, ешті қаты жаппағын чайды. Толқынан бектін, бақтылы болып, еді, бұл кечеуіз, жақшылы бірді болсын,
Шанту жашы отырып келиңиздер, эжекеңиздер да бир жолу куттай. Рахматтык эжекем жок туттурбай эле сиздер турасыздар. Урия Эчилева, акыбар күлүп ар дайым. Азыр кандай күлүп жана жүрсөң да Руслан экем ушундай сүйрөсүн чтоб келечегиңе кең бактылуу жаштардан болгула. Жакшы отур. Баракелди. Руслан мырзадан бар мында мындай суроо пайда болуп калды. Келиңиз. Баракелди. Ти тамададан качып куттуктап жатты. Үйлөнгөнүңүзгө канча болуп калды? Азыр болду. Бир жыл болду. Бир аймы? Кол чаап коюңуздарчы бир куттуктап. Баракелди. Эмне кеткен турбайсың бак десең? Тамаша. Ушун менен жыйынтыктай деп, э? Кана келесиздер. Айтылган каалоо тилектер кабыл болсун. Эми барып 2 жашты куттуктап, бир эстелике сүрөткөшүп алалы биринчи. Байке менен эжемди ордо калып, эстелике сүрөткө түшөлү. Кана 2 жаш келесиздер.
Эмистер туғандар кечебизде атаарай уландабыз, кечебизде уттуктап келген биздин жалпы кудаларыбызды, мындайча айтканда Лаура жекебиздин кайын журту, Адилет жездебиздин туугандарын сахна төрүнө кудаларыбызды чакырабыз. Кана келесиздер. Кечебизди куттуктап, жалпы биздин кудаларыбыз келди. Сөз кезеги куда мамаштай жакшыбыз. Куда гына. Мынакай бүгүн Нурия менен Русландын баш кошуп өкөн той болуп атат. Эми каларым өкөнө ынтымак, дел толуп Қармашқан болдыру үшін көшін, ұнтымақты жасасын, алдын мал, бала басын, артын мал басын. Құда қылар, мұны оғынақы мен келін болып, келін тапса ұшты келін болып, әжекенді тартып, жасынақай болғылар. Барын артын иман болып, бағын жерді сила, қайнатанды сила, қайғыл беріп қайынменді. Жақшы, мұман мәлігізден бар жақсы болып. Бар тегал жилет болот. Ашык тоо Руслан. Каалар менен кумак, өмүрүн болсун. Бар келди. Тиги силерде той болду беле. Бизде да тыянда той болду. Анан анча-мынча меймандар орундуктардан да урмансаңыздар. Анан биз тойду улантабыз. Келиңиз байкен, анан атыркта сыйлашабыз. Кудайлар, мен Азиз менен Лаура жооп азым. Барына дайын болам. Эки жаш бактуу талай болсун, рыс кешиктүү болсун. Кудалар бир жылдык эмес, миң жылдык кулардан болуп, барына ден соолук сурайм. Лаура, бул Лаура келиниңиз эң мыкты жакшы кел. Ушул келинге бөлөлү, сиздин да ушундай бактылуу болуп, ыймандуу болуп, акыл эстүү болуп, ата энесинин бир туугандарын сыйлаган жаштардан болсун. Баракелди, куда менен айткан калоо тилектерин кабыл болсун. Кана келиңиздер, байке сүйлөп койсун, ошол менен жийип бүттай, э? Келиңиз. Эми байке, тойма кутту болсун, ошо. Эки жаш бактуу болсун, эки жаш тең сыйлаган уул келиндерден болсун, э? Баракелди, калганыбыз кошулуп коюшабыз, э? Келиңиздер анда мындай болду, эстелике сүрөткө түшөлү, берик бичкектерди тапшыралы, анан орундуктарда. Айтылган калоо тилектерге кошулабыз деп алдыңыздарга тартылган сорттордон чайлардан алып отурсаңыздар болот. Анан урматтуу туугандар, мына мен ойлоп отам, ушул кечебиздин башында эле эки командага залды эки топко бөлүп алды да. Ушул менен оң жак тараптан могу 300 гол, ушу эки жаштын үйүндө бакыт кушу кетпесин, бактылуу үй бүлөдө болсун деп бакыт командасы койсок жарашабы? Кана бакыт командасы гол чыгарып коюңуздар, өзүңүздөр. Мына 300 гол бакыт командасы болчу. Ал мындан 300 гол ушу эки жаштын үйүндө ынтымак кушу кетпесин, ынтымактуу үй бүлө болсун деген ой тилекте. Ынтымак командасы да койсок жарашабы? Кана ынтымак командасы гол чыгарып коюңуздар. Азыр келиңиздер туугандар, экинчи бөлүктүн ортосунда манайды текшерели. Ушул оң жак канатта отурган бакыт командасы манайды сыргандай. Так, ынтымак командасы көрдүк, э? Азыр бакыт командасынан кеп калышмай жок. Бирок Вилка башкты менин көздө өрүнүпмай жок. Ынтымак командасы манайыңыздар кандай? Чё-то не очень мол, жакшы болбой да. Ынтымак командасы манайыңыздар кандай? Баракелди, эптеп-септеп эле болуп калдым, мол арма. Ынтымак командасы бакыт командасынан 200 грамм артта десең, э? Тамаша, келиңиздер, жалпы туугандар, кечебизди алдыга карай улантабыз. Кечебизди куттуктап келген маданияттын мыкты кызматкери Айтуу Раймал атабыздын небереси Гүлнара Раймалиева жекебизди сахна төрүнө чакырды. Кызлар, кутту болсун, эки жашка бактылуу.
сиздер үчүн дагы бир бийлик жаңырсын. Ар бириңиздин үйүңүздө жакшылыктар болсун, той тойлансын. Калыңыздар. Эки жактан бакыт тилейбиз. Кармашкан колуңуздар сүрөттүү болсун, турмуш жолуңуздар той салтуу болсун. Ошоңуздар өчүшүн ортоңузда дагы. Жалпы туугандар, орундуктардан орун алабыз, кечебизди алдыга карай улантабыз. Баракенде, келиңиздер жалпы туугандар, мына отурганыбызга толук 1 сааттын жүзү болуптур. Анан ушул кечебизди куттуктап келген алдыңыздарга Нурбек Саматов байкебизди чакырат экенбиз. Жалпыңыздарга келип бир жагымдуу чыгармаларын аткарып, анан антракты ачып бермекчи. Кана Нурбек Саматов байкебиз сахна төрүндө. Таанып кайдакчы этип жана таанышып эди. Анан айында Нурия кызыбыз кайда отурат болду экен? Нурия. Кыйбана, сизби? Онду бүтүргөсүңбү, отуруп бүтүрүп бере алабызбы? Анан айып, барган жериңе маага кайтсын, кыргыздан барган жериңе маага кайтсын деген сөз барган жериңди басып ал деген сөз. Атың ким? Устам, алганы менен тең кары. Сени көрүп алабыз, үйлөнгүм келип жатпайбы мен дагы. Чында бактыр болса дагы болоюн, аман болгула. Эки жаш эмнегиле эгиз тойдо жолу калдырып күн тилеп кыла тургандар, мен келип турган инсандардын артынан конверт чукечи коюп, конверттин ичинен кук алып келип отурам тургандар. Талант тайкеси бар бекен, Салима тайжеңе, Бактыбек байкеси, Айзат жеңеси, Таалай байке, ошондой эле Анара жеңесинин артынан келип отурабыз. 12 жылдан бери ырдабай кандырдап берип келип атат. Момуя дарым жок эле, кен да билеп коёлу. We'll be right back.
Ай, баракенди, жакшы бийлеп атасыз, өзүңүз көрсөтүп болчу апа. Кимисер туугандар үчүн менен биринчи аттракциябыз соңуна келди. Жалпы сыртта жүргөн меймандарды чакыралы, залдын сүйөтү күзөлү, кечебиздин экинчи бөлүгүн баштайлы. Жакшы эле алтарып аткандай болду мен анан колча автозолот десем эч нерсе жокко. Жана Камчыбек Ташиев айткандай не надо коррупция. Давайте сейчас сделаем так. Мен сыртка чыгайын, маэстро музыкасын кайра койсун, анан как будто тойду укмуш жарып алып барып аткансып, баштан тозолобуз, э? Баштан кеттик. Жакшы алып барып атканыбыз жакшы сезип калат да. Экинчи бөлүктүн башы менен оң жак канатта отурган бакыт командасы манайыңыздар кандай? Баракелүү команда, барсыздарбы?
Барагенде. Келесер, екінші бөлігінде ұшындай қызық думанайды қармап қалышшы, екі командадан маға орта құрақты үйленіп жайланған байкелерден керек. Қана, вақыт командасына капитандыға кем чықып бар? Орта құрақты үйленіп жайланған байкелерден. Ол жақта екілі варианты бар кен, кемгер шығасар. Байке, сіз шығас жер, төрді отырған құда басыға. Қана, кем, байке, жүріңіз, сіз шығамыз үшінде жақшылықты ойды. Жүріңіз, вақыт командасынан сіз шығамыз. Ал еме, ұнтымақ командасынан кем шығады, қана? Орта құрақты үйленіп жайланған байкелерді. Байке, кәсіп кейін көрсіз, сіз сол жаққа тұру алыңыз. Айкен, сол жақтан байке, оң жаққа тұру алыңыз. Келісіздер, туғандар, адыгенде бірінші таңыш оңалы, байкем атыңыз? Талан. Талан, де? Туғандар, келісіздер, оң жақ қанаттан шыққан, көптеген тойлордың бойлордың жеңілшісі, уағында алысқы Қытайға бар Брюсли менен таймашып, мұрдың бұсқан талант байкеме поддержка бар ба? Шынта, поддержка слабый ғой мен талант байке? Так, атыңыз кем? Азиз. Сол жақ қанаттан шыққан көптеген тойлордың бойлордың жеңілшісі, уағында алысы Америка барып Шварц негірмене тайым ашып, бұды ұсындырған Азиз бәкеме бір қол шауыла. Баракелді, талант бәкемен баштайлы. Бәкем, үйленгеніңізге қанша жыл болды? 21 жыл. 21 жылдан бері қанша дап жүріңіз қалғы? Шы 21 жылдан бері үші жеңіме білдірмей кәсек қылған күндер болды өлі? Аппараттарды алып келе қалып бізге. Қана, ұрматты байке, мен сізге 5 елі сұрау өрем. Оғылсадағы, оғылмасадағы біріншісіне оба, екіншісіне жоқ дөйіне жоқ өреміз. Кечке оба дей берген болбайд, кечке жоқ дей берген де болбайд. Оба жоқ, оба жоқ, ә? Башқа сұрау не надо? Қайға айтшы оғылбайдат дегендер болбайд. Қана, байке мен бір қолча апайлы. Туғанда 5 подсказки отырауызды. Кем подсказка алса, приз беріп тұрып, ешке шығару еміз. Бұрман туға екен, үйлен түсіме да? Ова! Қайын жұрт жаға ба? Ова! Қайын жұрт бірі мая ой жаға да? Жоқ! Азыр күшірді жашап тұрған жеңемді сүйес бі? Ова! Бірі мая ой сүйес? Жоқ! Мұндай ой сүйес, ішіне, а? Ова! Бара келге. Ұшыл сізді айтат шығардың жекесінде екенші жаш бар дейді, ұшыл үшін бұл? Жоқ! Ем, айты өлсен серкет бізді. Ова! Бара келге. Аны білу алып жеңем күнде савай дейді ба? Жоқ! Савай бұл? Ова! Бара келге. Жеңем сізді сүйелі? Ова! Бірақ айы бай сүйелі? Жоқ! Ептен сөртіп жашап түрі? Ова! Бара келге. Еркек іспі? Жоқ. Ағын оқи. Еркек іспе? Ова. Бары келді, бол жағып оңызды. Талант байкеме 243 байменя бірінші орынға чықтыз. Құдай өрсі. Так, байке, рух түшіп қалды ба? Жоқ. Түшкен жоқ бұл, қорқан жоқ сұпы. Так, мұны қарыма беріп бай, музыкантке. Байке, мен сізге бәрі тұршы сұрау, 5 елі сұрау өрем, біріншісіне ова, екіншісіне жоқ дәуіре жоқ бір өрсе. Башқа сұлов, не нада? Кечке жоқ дей берген болмайды, кечке ова дей берген болмайды. Қана келесер, байкеме бірден күш беріп қолша қойылы. Сізге бәрі тұршы бірінші сұрау? Ова. Екінші сұрау? Жоқ. Үйленіңіз бәлі? Жоқ. Алпай қапы, үйленіңіз бәлі? Ова. Жеңем жағау? Ова. Бірақ майып жағау? Ова. Бірақ оқмыш? Жоқ. Так, сізге жағат тұрай. Так, ұшы сізді айтат, күнді кешінде достарымынен сауына қорап дейді. Жоқ. Барасы ба? Ова. Зарплаттың барын ұша қачашы одат дейді қа? Ова. Без подсказки, чыққыншылар, не надо. Так. Ана, еркек іспі? Жоқ. Опай, опай, еркек іспі? Ова. Қаракелді. Сізді жеңем сүйеуі? Жоқ. Значит, дептеп-дептеп жашап жүреді. Ова. Қаракелді. Өкіңірді дептеп-дептеп өлі жашап жүресі. Ова. Қаракелді. Азыр күшірді жашап тұрған жеңемді сүйес бі? Жоқ. Екіншісіне пландар бар ма? Жоқ. Екіншісіне пландар бар ма? Ова. Бар әкелді. 243 баймен сізді бірінші орынға шықтыз. Құдай болса, байкелеріме бір қол шағып қойылды. Аз кетпей тұрыңыздар. Құшы, сіздерге приз берейін. Бұл атай женский призден әткенің ішіне кәсәк кетір олды. Ана қалған призлерді жеңелер мүйгі орынға түзі үстап шығарасыз дейді. Ана орындықтарыңыз орнымағыз.
Бәрекелде, кеңесте жалпы туғандар, қалдыңыздарға екінші сый тамақ тартылды, тамағыңызда дағынды олсын. Анан бүгін үшіндай соңын адамдардың үйінде той оладат дейсі, ертеден бері үйіршілар келіп, деген маған микрофон тиімі қойды. Азыр әме екінші өлікті бошатып алып, ішіне өз өмірдайын дедім, жалпы төрде отырған ата-апалар ұсқарына Рысбай атты Қадыровтың ой бұды көз сыйын шығармасын қатқандырайын.
келди. Кенесерина өзгөчө бийлеп чыккан кечекен бул белек сизге болсун. Анан бул белек сизге болсун. Анан бул белек сизге. Неге дебейсизби? Жөн эле абайсыз. Бара келди. Келисиздер, кабыл тилектерин эле кимден баштайбыз? Келиңиз. Баарыбыздын бул жерде чогултуп отурганына эки баланын Нурия менен Нурсулардын аркасы менен чогулуп отурабыз, бирибиз бирибиз жардан таанышып атабыз. Бул жерден кыскача айтып келсем, Кудайлардын улуу эжеси мен болом, Нурсулардын тай эжеси болом. Эмнени деп айтабыз, бүгүн жана Куда сүрөттөп айтып кеттиңер, силерге бүгүнкү Куда сиңдим менен Нурия баламдын артынан бир туугандардын артынан таазир кылабыз сиздерге. Бүгүн болушуңар. Анан жана Нурияны Куда сүйөктү да кеп кылып кеттиңер, ардактары ыраазы болсун. Мына өкөй Кудабыз менен Кудайыбыз жок болгон болсо дагы анын бир туугандары, жээк жааттары келип отурасыңар. Баарыңар тең Нурия үчүн батарбатыр эл ушул жерден эки бала үчүн келип отурасыз. Мына биз да келип отурабыз. Эмне деп атайбыз, ошолордун ардактары ыраазы болсун. Сиздер кака болгонуңуздан мына бул жерде куя балам менен сиңдим жакшы кишилер өстөрдү. Кудайга тобо Нурия ийле бар, эч качан ыйлатпайт. Урсуланыбыздын балабыздын иши деген иши бар, жумушу бар, бакып кеттиңге жарайт. Андан экинчи кызы бар, ал дагы илимдүү, илимдүү бир жерден иштейт. Баардыгы төрт келишкен, эч качан ойлобоблар. Мына аз күндөн бир туугандары Россияга кетебиз деп атасыңар. Эч качан кайгырбагыла, катталатпагыла, жакшынакай барып жумушуңар тай аткара бергиле. Нурия ойлобудай болот. Мына кемчиликтери бар, эжеси катары баардыгы ойунда. Илимди да айттым, ушул эки баласына бакыт тилейм. Ат жолдоруна бүгүндөн баштап жол ачылып атат. Жолдор байсалдуу болсун. Имандуу балдардан болсун. Келин Нурия бизге ак жолтой келин болсун. Биздин балабыз силерге ак жолтой бала болсун. Эки жакты тең билген, эки жакты тең алып кеткен балдардан болсун. Бул өкө эмнени каалайбыз? Ынтымакты каалайбыз. Баарга бүкпөй, жокко чөкпөй, турмуш жолу таап келсин. Алар келген соң ата энеси ушул балдарыбызды чуркап тирет, сиздер чуркап тиресиңер. Сиздердин булардын баштарын жерге салдырганындай оокаттан үмүттенсиңер. Биз ошону тилектешпиз баарыбызды. Ушул төрдө отурган коноктор баарыңарга ыктымак каалайм, үй бүлөңү бакыт каалайм, турмушуңарда ырыс кечиктүү боло берсин. Баарыңа тең жалпы Руслан менен Нуриядай болуп балдарыңар бактылуу болсун. Ушул жерге турган бир туугандар, силерге дагы бир тууган мындай бакыт тилейм. Баарыңар аман эсен болгулар, дайым той той кыла берсин. Баарыбыз тойдо жүрөлүк, жакшылыкта кездешип жүрөлүк э туугандар. Баракелди. Кудай атыңыз ким? Нуриса. Нуриса Кудайы кадыр болчу, болчу. Нуриса Кудай, айыл өкмөтү болуп иштебейсизби? Айыл өкмөтү болуп. Просто аябай жакшы сүйлөйт экенсиз дейм да. Мен тик турбайм деп баракелди. Ана келиңиздер сөздү улантабыз, кийинки сөз кезеге келиңиз. Сүйлөп албайм, шыңып сүйлөп кел. Өтүп сүйлөп кеткен тилектерге кошулам деп, анан сүйлөй турган тилектерге кошулам деп. Анан эмне дегенин билем, Руслан Нурия, өмүрүңөр узун болсун, бактылуулук чексиз болсун. Бактылуу болгула. Ана келиңиздер, кийинки каалоо тилек келиңиз. Азыр эми саламатсыңарбы урматтуу Куда кудагыйлар жана ушул кызуудатуу аземине келген коноктор, аталар, апалар, эжелер, бир туугандар. Бул жерден байкап отурсам тай жак көп отурасыздар, мен байкап отурдум эртеден бери. Ансырандай бизден дагы баягы өзүбүзгө атайын каалоо тилегин арнап келген өзүбүздүн да улуу тай улуктук эмеспи? Ансырандай бир
Бақпай ағам, бір тәкем де ішіп келдім ілі, ошо, ішіге сөз берейін. Өзіңіз шауып қазаға сөз қолайын жауан, басқазан қалдың, тем қошам, сөзі ұрып кетті да. Әмірлеріз, бүгінгі кетсенің үлкөт тойдың қатысушылары, Нөкей Руслан менен Нұрия тұғарыма шаптыр. Бұлай бұрыса төрікі де өйлі. Келесең ген болсын, бақты болу, талайды, үйбілердің болуға. Алдыңызда мал басын деп, жақсығыр сеңдер бар, арқаға да барысын деп, біз қалтырыла. Менің сүйікті өзейін, мұрыс бәкемден ең жақсына қай, жолқын деген ең жақсына қай, ұғыршын сүйімен жүріпті. Үшу, мұрыс бәкемден жегенде, чоңата, чоңапа қырыңыз. Руслан менен Нұрия, директорен ошаң сұранам. Өзің, мына Руслан, бұл дүйнеде жашоңы жақсы менеджерсің сен. Мына футболды Дордой клубында жүресің, ең жақсы клуб. Мен дағы балет еттім, ұшы Дордой клуб. Жашо Дордой ошондой менеджер бол, үйбілер менен ардайын ұқымақты тапа жолыға бекен бол. Айта тұрған сөз өріп барды, жұрты адасында кеттік. Сон, сон! Бақыл олылар бар, ақылар бар, екі жақты тәңкейлер бар. Баракелді, сайке өріске бір қатурап болшы, болшы. Ана байкес, қап солысы, аты өріске? Бақтек. Бақтек байкемен бір болшы, болшы. Айвай, сонымдай сөзді жамақта ұмдып келіп келіп, өлі өкіндей тамады орды ол. Байке, тойды сіз апарасыз десең, еңіз. Азыр өп өлі апарасыз, дүйірсе. Ошол, құрматты құда-құдағайлар. Анам, біріншіден бір өз үстін, мұна жалпы чықтық. Өз үстін, ілдет-мілдет үсті атқара кетелі. Анысығандай байғы құда-құдағайларды бір қарап тұрып, үш жолы құда құлды қос бар, құлды қос бар деп жүгіліп қой өле. Жақшылап жүгілім күлі. Я, қолбай деп қолбай. Құрматты құда-құдағайлар, құлды қос бар, құлды қос бар, құлды қос бар. Екі жас бақсын болсын. Руслан енем, сымбатты мен кішінекей шағынан бері білем, қандай бір мінөзді, ай-ай, тұрқан жүрген жігіт. Ансығанда өзінің Нұрия менен өзінің жашы осындағы бір тұрқан, біз ойлығындай, атын ойлығындай, алып кетке ойлайым. Баяғы атын елақан бақтыр олып дейді, балдар бақтыр болса бақтыр олып кен. Ансығандай жалп отырған атын елерді бізді бақтылу қыла тұрған сілердің қолыңарда. Ал бақтылылыққа өкімөрдің ынтымаңар, өкімөрдің алдыға қойған шарттыңар, өкімөрдің жашу тұрмышыңар себепкер болып бізге. Ансығандай, ембі көптес құлбай, екі жаш бақтылы болсын деп қолы. Қол жақ қолғыз қолы. Амин, байке өлі, ой, бұл сәгірі көтісі ма? Сіздің ғана қолыңыз сұрау жүріп қойын, да? Баракелді. Келесі, бейінге қалған тілек, келесі. Әбі, бәта ұрматы туғандар, құдағы-құдағындар дегенде, жартан бері, мендер айтып кетейдеге сөзім бар, айтып кетті, екі жаш бақтылы болсын. Жартан бері айтылған Руслан, Нұрия атындарым, құрыдынағы өзерді айтылған тілектің бары, өкім орғы, аман болғыла, астыңарды мал басын, артыңарды бала басын, өмірлі бақтылы болғыла, екі жашты тең ұрыға жаштардан болғыла. Құшу атырғарды елегерді селап дегенде, тияқта құбаларды селап, құтыма ұшы бақтылы болғыла. Анам мен ұшы ұшы елді айтып кетейін сөзім, мұна бағы құдалар. Құшы елге менділі ұшы бағы қырғызар айтқандай, біз елге барызыры бүйе болаға болып кен, біз елге ені болып кен, біз елге аға болып кен, біз алысқандай, ұшы құдамғарды мен бүйе оласы олым, мұна Русланың жездесі олым мен. Анам ұшы Русланың алтышқам, мен ұшы үйге құдамыздарға шо бүйе болып келгенде кішінде кісінеке балады. Анан ұшы құдай дұрыса, ұшы Нұрия менен ұшы Руслан өкі айвай бақтыр жастадан болып тұрып мен ішендіріп кетеп сілерді. Себеп дегенде ұшы Русланым мен кісінеке жағынан білемді. Бақшым абдан ұшындай ақпейт, өзі назик, бір өнің жүрегін қалтырып баған ұшындай жақсы бүйе болдарға тұрш кетіңірдеп мен құдағырлар сілерді ішендіріп кет. Ошо үчүн эки жаш өмүрлүү бактылуу болсун. Мен айтар сөзүм ошол, эки жаш бактылуу болсун. Баракелди, сөздү улантабыз. Аябай жакшы жерге туш келдиңер деп айткан сөздөрдүн мааниси жалаң жумгалдыкта турат.
алыңыздар да. Жумалдықтар олар айлой қиыны бір мақтап кетпесе болыс. Қырғыз ұлттық консерваториясының ректоры Мұрат Бекбегалиев жумалдық бі? Жумалдық, да? Дағы кемелі Күрек Иваның директоры жумалдық. Филармонияның директоры жумалдық. КТРК-ның мұрдақты директоры жумалдық білі? Жумалдық дейбелерше? Жумалдық. Жумалдықтардың да қиыны бар. Алар кімдер білесі әрі? Алар чүйліктар. Сіздер ойлап отырсыздар, бүгін бияқтағы қыздар отырсыздар. Наоборот, сіздер балалар бияққа қалды жүрсе. Барған жерге бағайсын, отырған жерге таштай отырып судайсын десең. Жалпы чүйлік құдалар барсыңдар ба? Бар екен. Мен осы жерде жүн қалды да алдыр, келесіздер, кейін сөз сөйлеп. Келіңіз. Келесі туғандар, кешеңізді ұлттықтап келген Қырғыз Республикасының экс-президенті Роза Исақовна Отымбаева. Руслан Нурия, сіздерге біріншіден аманшылық қалайын, денсаулық бақытты болғылар. Малдың арты бала бассын, арттан ақтың арты мал бассын. Бақытты болғылар. Баракенде, қана келіңіз, кейінге қалан тілек. Құстан бәкен, кеме, сөрке қаларын үшінден соғып, бақтылы болға, ардайымында, ежекелі, жәнелі болсам деп. Бақтылы болға. Баракенде, ай, мен тамашталап қойдым. Қызы болдасын. Так. Кейінгі қалу тілек, ежекемін шашын өзгі чоғыл қызылға бойып келіптір. Ана микрофон бермесе, ол бос, келіңіз. Қандайсын ақылы қор, құдағындағылар. Бір нәрсен айтып кетейін дедімілі, бұл үлгілерді самый лучший деген сөз туралықтан кені. Ең сүйікті ежекем, ең сүйікті жездем, ең сүйікті мен Русланым. Бүгін бұйырса біз айырмай толқында бүттік ұшыл күнді. Сілер білбейсен біз көп уақыт болып кетті. Айырмай бүттік ұшыл Нурия сен келін болған жоқсың, сен әнелі болдың. Әкен жолпан мәжемдей кішіні іздесең де таппайсың. Үшін әлі жүрегі таза, өзі бор кер, үш мұшықтарың бар, мүйіне толтыр алған ежеке. Так что, әнелі болдың. Жездем жөнді айтсам азыр тойдың аяғы жоқ болып қалат әйткені. Мен ең сүйікті жездем, Руслан бақтылы бол, аман бол, сен қандай жақшы көрерімді білесің. Мен дүйінедегі болған бақтылы, бүт бақыттың барын саға қалайым үкін. Батырақ немерелі көрелі бұл, чопан жем, батырақ жүдет күлетші, мен ошан тілеу. Баракенде, қана келіксін, кейінке қалау тілексін бәлі. Келіңіз. Келіңіз, ежекем. Екі жаштың тойына да ежекем евро ремонт болып көліптір. Сіз сөйлі өзіңіз болтындай. Келіңіз. Саламатсыздар ғой, құдасы өттір. Байкен мен жәнем айтқандай, бізінде ақылды ұлыс бар. Сілердің алдыңарда құлды бұрдық, құлды бұрдық, құлды бұрдық. Алтынның Руслан, мені бір тәпкішке өйде қылған Нурия. Бақтылы болғыла, бар болғыла, бай болғыла, аман болғыла. Бізді қуандырып, тапшықаларды көйтіп жүрегім біле. Сілерге қаларым, өзімен не қаласам, өзім балдарымам не қаласам, ошаларды көңірілі қалаймын құндарым. Біз сыйлықтанған, саяқтар сыйлықтанған балдар келіндерден болып бергілен. Сіздерге рахмат үшіндай қызды тәрбиелатын бергенде рахмат. Ассалам алейкум, туғандар, құдалар, құдағайлар, Руслан, Нурия, екі жас бақтылы, қарымшан болмар жүзді өзімді. Мен өзім Тараздан болым, Нурия, Өлсіп, Байкенмен, ұйылған соғамын. Мұның барыңа да жұмалық дей өреді, бізге Тараздықтан мені барысы. Мен олар үшін, өзімен не қаласам үшін, Русланменен, Нурияға осы бақытты қалайында. Мен өзіме ешті жамандық қалу айтып өш керек. Өш өтші мен бағдарына жақсылықты қалайында. Рахмат. Баракенде, де таластықтар мен чүйліктер бұйыл көмірді бөліш олағасы, әйтесе?
Ирда сақылын албетті, адегенде бірінші мұндай қылалы, азыр естелікке сүреткен үшін білек бешкеліктерді тапшыралы, анан ұрда кестеген меймандар болса, маға келгенсер, ә? Қана келгенсер. Қана келгенсер, жалпы туғандар, қынамыз микрофон сұрауыдап келгенсер. Тапшырылды, той бітті, кет кілет әзі. Тамаша, келгістер, білік бешкеліктерді тапшырды болшық, ә? Анда орындықтардан орын алалы, бай кем қалсын, жалпыңыздарға бір куплет үшін елді аштап берсін. Бай, отырмаш нәрі ол? Анда, сіздердің назарыңызға да, бен музыкалия, бен үшіне, бай, үйде отырған әрға бірейін. Емі бағы, бағы үстен бағы, Ирин Мусланды, Ирин Балан Нурияны ұттықтап бағы қалу тілекті жақшы айтып орып, қалу тілектің арасында ек сөздің беріле денсаулық екен. Аңсығанда ба денсаулық деген ұры бар екен, ұшо денсаулық деген шығарманы сіздерге, апаларға, аталарға, ежелерге, енелерге, бөбектерге арнап берейін. Сыймық тәшекейтін, денсаулық деген. Арар адамға жараласын денсолу, асыл байлық ақыл болып бен болу. Шындығында адам қылған адамды, бақыт екен талай екен, талай екен денсолу. Жеген бар ұрып яқта. Қана, орып байке түрттірсаңыз, жеген бай яқта. Байке, құсыңыз не жалкен, асы түрттірсаңыз. Жеген, байкенің өлі үйрек түрс, бұл бір сізге. Ан жеген сізге бірді қайдайын ма? Құсыңыз санчен сізге. Тамаша, байкенің бір қол жауап болу, бар екен де байсыз. Леш дөріңіз жа. Кеңесен туғандар, жалпыңыздарға бір жақын дұман айта тұла қойылып отыр. Азық бір конкурс болмақшы, облысында отыру өлі приз алауыз. Ешкімді қиынауайды. Мұндай олмақшы, маэстрон жардамы менен ар ұлыптың музыкалары жаңырмақшы. Кем тапқан болса, ақырын болып көтіріп қойылыз, орын ауырап приз тапшырауыз болды. Так, дәйіл осық бірінші музыканы айымдардан болсын. Мұна айымдар тыңдап көрсін. Қайсы ұлттың музыкасы? Украина. Украина. Ежекеме бір балып қол жақпаңыздар. Так, екінші музыкадағы айымдардан болсын.
Ана, иди ка. Кайсы улуттун музыкасы? Буз батан дүйүн. Кайсы улут катаанды? Уйгур. Туура эмес болуп калды. Ана, варианттар бар да. Уйгур туп туура. Эжеке мен да бир балл болчу болсун. Так, кийинки музыканы ушул үч столиктен мырзалардан катышсынчы гана, мырзалардан болсун. Бай келерде, ай бар келерде. Кара, кайсы улуттун музыкасы? Корея. Корея? Баке, бир подсказка айтайын, ушул өлкөгө аябай көп акча чыгарасыз да. Кытай. Кытай, туруп тура, байке мен болуп чыгып коюңуздар. Эми кудаларга кичине поддержка кылып турбасак болбойт да? Кара, келесиздер, кийинки музыканы тыңдайлы. Айымдар, мырзалар, барыбыз качабыз. Кара, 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 кара. Айымдар, мырзалар да. Баракелде, байкем биринчи көтөргөн, э? Келиңиз. Айымдар дедиңиз го. Кайсы улуттун музыкасы? Казак. Казак, кол чабып коюңуздар, байкеме бир бол. Так. Кийинки музыка айымдардан болсунчу гана, айымдардан. Барбы? Азыр мындай калачы ким? Рахмат. Азыр жанында отургандар деп кыйкырып ышкырып поддержка кылабыз кол көтөргөн. Ошол кимдин поддержкасы болот болсо ошо барам. Кеттик маестро музыка. Поддержкасы көбүрөөк болуп кетти. Кана ким? Келиңиз. Кыргыздыкы, э? Туп туура. Эжеке жүргүз белек тапшырам. Так, байкем жүргүз сиз чыга бериңиз, байкем сиз чыга бериңиз. Так, бул жактан эжекем сиз чыга бериңиз. Анан татымалчачы эжекем жүргүз сиз чыгып бериңиз. Жүргүз эжекем белектерди тапшыралы. Кана келиңиздер.